punta. Bilis. Sabay talong sa tubig. Talong sa tubig. Number 2. Emergency. As second contestant. Emergency. Emergency. Lourdes. Kabuang. Dito. Maluwag na tubig yung ito. Nakikita kaya. Oo nga, bakit nandun yung pasaway ko? Gusto niya natin dyan. Number 3. Number 3. Number 3. Words are words. Number 3. Words. Konting bilis lang po. Bilisan mo, bilisan mo. May timer, may timer. Bugi, bugi. Contestant number 4. Bugi. Oh, next. Next contestant. Atlas-atlasan. Contestant number 4. Ano pangalan niya? Bugi. Bugi. Contestant number 4. Bugi. Contestant number 4. Bugi. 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 Ben. Apis na lang. Sakit sa ulo itong mga matanda. Nawala. Ayaw mo. Bugi, nawawala ka. Oh, pass. Yung sunod. Sa Bugi. Oh, yung ini na lang. Wala. Apis na lang. Binigyan ka na. Tawid sama po. Sugar free. Contestant number 5. Sugar free. Sugar free. Contestant number 5. Mami Pareño. Sugar free. Ay, nagalo na. Sugar free. Tugs, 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 tugs. Ano mga ginagawa natin? Palakpak naman kayo. Isa pa. Oh! Samida. Samida. Contestant number 6. Ay, gago. Samida. Labas nila. Ano pa sa ate baby? Labas nila. Isa pa sa ate baby. Ay, contestant number 7. Bogi, bogi. Wish na lang siya. Wish na lang siya. Nangyari, nag-hang. Sabi yung ingay. Patingin na, patingin lang.